Адыгэ лъэпкъым анахь культурэ баеу ылэжьыгъэхэм адыгэ нысэ джэгум чӏыпӏэ гъэнэфагъэ щеубыты. Илъэс пчъагъэхэм ащ хабзэу хэлъыр къэухъумэгъэным фэшӏ шӏэныгъэлэжьхэр дэлажьэх, хъарзынэщ бай аугъои. Искусствэм, культурэм, литературэм иӏофышӏэхэм ятворчествэкӏэ зыфагъазэ. Дунаир лъыкӏуатэрэм пэпчъ щыӏэныгъэм зэблэхъуныгъэхэр къыздехьых. Унаӏэ темытымэ, гушъхьэлэжьыгъэ баеу лъэпкъым ылэжьыгъэр къычӏэтынэным ищынагъо ташъхьагъы къеуцо зэпыт. Джа гумэкӏыгъохэм къахэкӏыгъ адыгэ джэгум ипроектэу непэ Налмэсым ыгъэуцурэр. Едзыгъо пчъагъэу хэтым щыщ бжъэдыгъу къашъоу ыгъэуцугъэр тэгъэфедэ. Сценарие тӏыгъ къодыеп, сценарием зы тыремыкӏокӏэу, тыхэмыкӏэу Унэрэкъо Раерэ Цэй Заремэрэ къызэдфатхыгъэм фэдэу тэри тшӏогъэшӏэгъон, гъашӏэ дгъэшӏа фэд, джэгуби тлъэгъугъэ фэд шъхьай адыгэ джэгум зэрэщытынэ щытыр зэрэщытэу итхау тӏыгъ. Тэ а хореографием тыхэт, лъакъокӏэ къэдгъэлъэгъон фай, ӏэкӏэ къэдгъэлъэгъон фай, гощаӏэу тиӏэр макӏэми, тыхэукъонэу тыфяп, шэлъэу тыфэсакъы, итхагъэм елъытыгъэу, хэлажьэрэм елъытыгъэу, къаӏон фае, къэгущыӏэшъунэу тиӏэхи хэдгъэлажьэхэзэ, сценарием шэлъэу тылъыплъэзэ проектым ӏоф дэтэшӏэ. Адам Хусинович Леужи къысфытеуи, Аригим сыкъыригъэблагъи къысэупчӏыгъ. Аслъан ыӏуагъ, лъэпкъым ищыкӏагъ, джэгур тэрэзэу яфызэгъэзефэрэп. Афэдэ проект горэ шъушӏынэу шъугу хэлъа? Тэ загъор тыригущыӏэтыгъ, Налмэсым япэм иӏагъ зы къашъо джэгу. Ары сӏуагъэ ыкӏи дэгъу сыкъебгъэблэгъагъ. Зыгорэ езгъэжьэнэу сшъхьэ илъыгъ, ау зыздэздзыт лъэныкъо чӏэтыгъэп. Джай тыгущыӏи, тызэхэкӏыжьи, сыкъэкӏожьи, Азэмат дэгущыӏи Тхьаркъуахъом директорым. Дэгъу ыӏуагъ тшӏыт. Тӏанэ Тхьэр къыддэӏэпэкъуи грантыр къэтхьыгъ. Грантыр джа джэгу шъыпкъэм пае Министерствэ культуры Россием къытитыгъ. Джай щедгъажьи, сценарийхэр Цэй Заремэ тфишӏыгъ, Унэрэкъо Рае гущыӏэхэр зэкӏэри къытфитхыгъэх. Нэхэе Азэмат композиторэу къедгъэблэгъагъэу орэдхэр обрабатывать къытфешӏы, ӏоф къыддешӏэ. Амир Бицуевич консультант фэдэу. Ар консультант фэдэу ыкӏи зы къашъо горэ селъэӏуни езгъэуцут джэгум хэтынэу. Джары тиӏоф зытетыр. Развитие этой темы пошло. Шеджакшин пошел, играет. Адыгэ джэгум ипроект музыкэр отхы. Ахэр компьютерымкӏэ ыпэрапшӏэ бгъэхьазырыгъ. Непэ дунаир зынэсыгъэр гъэшӏэгъон дэд, чӏыпӏэ уисэу а купыр зэбгъэкӏун. Ари аукъодыеп компьютерым ащ программэр ары, адрэр ары, боу зэхэт, флейтэм къырегъаӏо, мыдрэр мыдрэ, пщынэр мары къыхахьэ. Ахэм узядэӏукӏэ къабзэу къырегъаӏо, къыремыгъаӏо къыхэщырэп. Компьютер, техникэ. Ар ежь музыкантымэ къырагъэӏонэу, ари зэхэоха макъэр зэрэкӏотэр, тембрэу иӏэтэр а лъэныкъом къытырэр. Цӏыфым къызэреӏорэр компьютер егъашӏэми къыригъэӏотэп. Цӏыфыр къыригъаӏо зыхъукӏэ ежь кӏо зыгохэ кӏо къыригъаӏо зыхъукӏэ зэнкӏэ дэдэу къыригъаӏорэп, нахь музыкэр мо музыкант къызаӏо нахь дыхание иӏэу, жьы нахь кӏэкӏэтэу къырагъаӏо. Мыдрэ темп ептыгъэм елъытыгъ джы макӏо. Мыдрэ живой зыфаӏом фэдэ компьютер пшӏышъутэпышъ, ара мы кӏор мыр нахь псынкӏэу, иӏоф нахь псынкӏэу, шъхьаб зыфэтхэр цӏыфым апай афэтэтхэ тэ. Музыкантхэр. Джы сыдигъу ар музыкантхэмэ захэплъхьэ зяптытэр? Нотыхэ ма непэ ястыгъ нотхэ адрэхи стхыгъэхэм ясэты зысэукуджэ ма Афэсэгъахьышъ WhatsApp-джэ, почта электронный email-джэ фэсэгъахьышъ, принтерджэ распечатка ашӏы сызэрагъашӏэ щысых. Мафэ къэс фадэтэшӏы. Ясэгъэлъэгъу сэ къырагъэӏонэу, нахь тэрэзэу къырагъэӏонэу сэ кӏо нахь къэгугъэзгъэӏонэу сыфай. Купкӏэр хэслъхьагъэ произведением. Мэхьанэу иӏэр лъэпкъым и сурэт, лъэпкъым и фотографие. Блэмыкӏыжьынэу, къакӏом укӏожьынэу, къэкӏуагъэу неприходящие ценности адыгской культуры. Мы къэтэгъотыжьышъы, къэтэгъоижьышъы, хэтэгъэуцо. Хэтэгъэуцошъы, непэ так, неущ по-другому, зыготэку-тэку добавлять, зэхатхъом. Фольклор зэрыкӏом фэдэ. Зыр автормэ, ештэшъы, зыгорэ къеӏошъы, зэрэдунае яштэшъы, авторы хэкӏыжьы. Джа фэд тэ тикультурэ инути та фэдэ. Уеплъыну, шъхьащэ фэпшӏыну, бгъэлъэпӏэну, дэпщэхыну, удищэхыну. Джа фэдэ тэ тиӏэхэр тыгъоижьын фай. Хъугъэ телевизорым тызэреплъай, къызэрышъохэм зэрашӏхэм фэдэу зыкъэтшӏы. Тэ типшъашъэхэр сэӏо мумиеп. Мой ашӏыкӏорэп. Тэ типшъашъэхэр нэмкӏахьэ. Мэгушӏох. Мыр зэрэщытэр къэшъо закъоп мыйхэтхэр. Мыйхэтэр бэ хьатякӏо хэтхэм къаӏон фае гущаӏэхэри хэлъ. Пшъэшъэжъыемрэ кӏалэмрэ псэлъхъохэ зыхъуджэ къаӏон фае зэкӏэ хэлъ. Зэрэтфэлъэкӏэу жабзэу аӏулъымджэ къядгъаӏозэ тыхэмыкӏэу Хьаджэ Аслъан гущаӏэри хэтэу къашъори пидзэжьзэ зы икӏыхэмэ зэрипхыхэзэ тырекӏокӏы зэрэтхыгъэм тетэу дгъэтэрэзэу тэӏо. Гъэшӏэгъона ӏоф дэпшӏэныр? Фэдэ ӏофшӏэныр уикӏасэр егъашӏэм пшӏэгъэшӏэгъоныт. Сыд уахътэ тхьапшэу удэмылэжьагъэмэ, тӏуанэ адыгэ музыкэм гъэшӏэгъон дэд упылъынэу архивым бодэдэу чӏэлъ. Тымышӏэу иджы къыхэтхыжьынэу тыфай нахь тӏуанэ да мэкъамэ тшӏэхэри нахь нэпэмыкӏ макъыкӏэ ядэкъонэу цӏыфымэ анэдгъэсынэу тыфай джар сызэмыхъор. Тызтехьэгъэ ӏофым проектым хэтыр пшӏын фае тэтиеу. Тэти, тэти почерк. Танец ожившая скульптура, как бы сошедшая с пьедестала. Танец, вложенную в музыку идеи, танец растолковывает. Музыка, она главная. Адыгэ музыка, ежи къыщежьагъэм сегъэжьагъэу, ежьым инструментовкой, аранжировки, зэкӏэхэри тэрэзэу пшӏын фае. Профессиональным пшӏын фае, тӏуанэ сызэрэлъаӏор езгъаджэхэм сялъэӏу, училищем селъэӏу. Кӏэлэцӏыкӏухэр мастеров гъэсэн фаех, еохэу, апэпщынэми еохэу, зэкӏэми мастерым по-настоящему изакъо къыштэмэ зэрэдунаир гъэдаӏо. Мы илъэсыр къимыугзэрэ къэдгъэлъэгъон фай. Афэдэ проектхэр илъэс илъэситӏу зэрашӏырэ. Пычыгъуипшӏ мэхъу. А зы пычыгъом къашъуищ къашъуиплӏ хэт. Ар зэкӏэри бгъэуцун фай. Япэм зы къашъуитӏ илъэсым бгъэуцумэ дэгъу хъутыгъ. Джы мэзищэу къэнагъэм джа фэдиз тшӏын фай. Тӏэкӏуи сэгумэкӏэ ай пае къыдэхъунэу шӏошӏы. Адыгэ нысэщэ джэгум ипроект творческэ цӏыфыбэ дэлажьэ. Мыр спектакль къэгъэлъэгъон ин хъущт. Сыхьатым къехъурэ зэпымыукӏощт. Къэшъуакӏохэм шъошэ тӏокӏищ афадыщт. Тэгугъо проектыр лъэпкъ кӏэным икъэухъумэн фэлэжьэнэу. Къэралыгъо академическэ къэшъокӏо ансамблэу Налмэсым ирепертуар чӏыпӏэ гъэнэфагъэ щыубытынэу.